Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lazarus Chakwera lero akukhazikitsa masomphenya ake achitukuko kuchokera chaka chino cha 2025 akuitcha Chakwera 2025. Kuno anthu akusonkhana ndipo kwamba kubwera kale akuluakulu a chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP. Kodi kuyamba motani kupatulanso mneneri wake wa chipani chimenechi Mai Jesse Kabwera. Tinaona mzituzi zomwe zimajambulidwa masamba amchezo a Zodiac Online munalitu pikiripikiri kuchokera mmawa mpaka napanopa mwabwera nini David kufikira pano kaenda nawo nditu lero tinanena kuti kukhala earth shattering chivomerezi launch siti kusewera oti kudakakhala kuti ameki anangoyima mepaja 7 point chakuti yakwana kale amene akundimva mmodzi ndiye kuti abasi tapanga kale defend siti kudandaula chifukwa ngati kwa ife amene tayenda wapasi tanyamuka timayenda ndi achikulire timayenda ndi achinyamata timayenda ndi azimayi aliyese pakamwa panali kuthokoza kuti Achakwera ayesetsa lilongwe sina lichonchi chonsecho kuti munthu ichitengereni boma covid kumenya cyclone kuvuta kolera mkati mutati muone kumaiko onse nkhani ya ndalama yavuta koma Achakwera mmavuto atulutsa umodzi wa dziko lino ndikuona kuti atulutsa maruti amene abwera alipo atatu mudziti alipo mutangoona screen panopo chonchi tidakayenda pali ruti imene yochoka kwetili limene ndayenda ineyo ndetili ndi ina imene anthu akumchinjuko akudutsa pa interchange apa crossroads kumabwera nde pali ruti imene yachokera pa zebra ku 25 masawera palibe akunamatu so mwatsekatu malutu onse ofikira malo ano panopo anu ake amene anabweretsa Malawi kuti chulidwe Malawi chipani cha Malawi Congress Party chimene chinapanga initiate kuti dziko lino likhale lero khasu labwerera kwa mwini munda aona kuti inde chipani chikupanga lonchi tizipani tikamapanga lonchi muona koma lero ndi achipani inu ndi chipani choyambirira tikudziwa ena anakhazikitsapo kale manifesto yawo independent candidate koma MCP ndi chipani choyamba mukutsogolera ifeyo tikanena kuti trailblazer tachepetsa trend setting aliyese panopo tifuna kuti amake aone zimene tikuchitazi pano kuli anthu from chigawo chilichonse sanja tichitipa likoma tunchinji pano chonsecho tikhala tikupita madistrict maregion mosemu tikupanga tsopano ili chikoma inde manthu walonchi Mai Kabwera mukanena za trend setting ndimaona mene kwakongolera kuno mwayika ndithu makakaoneka bwino nsalu zimene pazikuoneka so bwino pachitikatu zoopsa pano wankulu azidziwika tikamanena kuti enawa nditi zipani chipani ndi ichichi zimaoneka ndinene chilungamo mipiratu anthu timasera koma ukamwana ndi big vomera kuti uyu ndi big palibanga make nchakwera Chakwera launch yake yaonetsa kuti he's the one who's going to win pa 16 September after all anthu awatatu uzaoka kuti anthu analembetsa ajasi yawo in other words tawina tisanavote komwe chifukwa olembetsawo akuti ndi athu tungo in fact amene timasera basketball tinganene kuti dancing time yoti mawina mungofuna mpange madanki mufuna muone kuti kodi ibasi ndimene tikupanga apa kumaona kuti aseta esako kuti uone kuti kodi ungachinye. I'm saying this because kunena zoona colleagues titamanena ndikumapereka ma analogy yokhanga tikucheza koma kunena zoona no one other than Chakwera could have brought Malawi to where it is today. Ndikukonza ma foundation impressed with what the president has not done so far. only impressed but flabbergasted because I'll tell you no one will inherit the mess that was left by DPP. Look, tinasiyidwa ngongoleza nkhani ndi DPP anakabwereka ndalama kuti akukonza chani lecture anabwereka ndalama kuti afuna akonze kia
ngati mukuona kuti ngongole zathu zakula, it's because we are servicing madebts amene anasidwa ndi anthu awo, and it's very insulting kumamva kunena kuti sitikuyendetsa bwino economy. Look at a person like Kabambi. He himself presided over ndalama zimene zinatengedwa ndi kumalandira salary yoti ikupitirira CDF. Today you want to tell us kuti economy sitikuyendetsa bwino? I am saying it's uncontested. Chakwera awina, not because whatever, but Alibe, he has no one to compete with. Look at Peter Mutharika. I would be doubtful if he's even up at this time. I think Adaka Gona, because someone at his age is sleeping. And we want a person who is fit and is able. And no offense, we don't have anything against people who are elderly. But the truth of the matter is, every job has its fitness gauge. And you can tell, even the way his health is ailing. Now we have got a fit candidate who has actually proved that amidst the challenges, he can deliver a cancer center. For the first time, this country has a cancer center. Amidst everything, he can go and deal with Cyclone Freddy to a point of sustainability, where the survivors are able to point to a school, point to somewhere to live with. They don't have to go back to where they are always in danger. If you look at what Dr. Chakwera has done, he has given us unity. Unity. He is not someone who is like DPP or Peter, who can stand up and say, no, what we are going to do here, we don't want people from the north. People from the north don't matter. Or preside over the killing of 21 people in the north, or over academic freedom. Dr. Chakwera has brought stability, has brought the university is in its place. We've got quality education. So, just to wind everything down, all what you are seeing is telling you one thing. 16 September, boma siti kusinta, boma ndilo mweli. Komano mulo wanoka, because tukucheza nda akatswiri pankhani za ndale omwe akutiunikira akubwerenza kawiri. Palibe chimene chimene chingakwanitse 50% ndikutenganso voti ina kunena kuti MCP apambana kapena ichi chapambana. Ifeyo tilo wanda Malawi. Alliance partner watu ife, we have not closed our doors. Whoever wants to work with us, as long as they understand. Sikulale rote pamene Dr. Lazarus Chakwera mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress akhala kukhazikitsa ndondomeko yokopa anthu campaign kapenanso kulokozapo nkhani yokhudza mmene ziyendere kuyambira pano 2025 mpaka na mtsogolomo ndondomeko ija ya manifesto. Nde kuno achinyamata akusonkhana mmene akhale ndi ulendo wa ndawala, ulendo ku Big Foundation Stadium kumene kukhale mwambo waukulu okhazikitsa nyimbo imene yokopa anthu campaign komanso makamaka nkhani yokhudza manifesto. Tunena pano achinyamata ndamene akusonkhana mmene mukuoneramo zodiakiri kuti kuti kwatseni zonse zimene zikhale zichitika ndikufotokoza kuti 2025 chisankho chilipo pa 20 makamaka pa 16 September pamene zakhala msanga mtsogoleri wa dziko komanso afunga nyumba malamulo osayiwalanso makhansala. Ndeiyo kukhale pamene pakutsatira zodiaki pamene khali kukwatsa zambiri zokhudza kukhazikitsa kampeni ya Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress komanso manifesto yawo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.